Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. 2021 ийыште федерал кӱкшытыштӧ пеҥгыдемдыме стандарт уло туныктымо процессым у семын ончалаш таратен. Тудым илышыш шыҥдарымаште учебник кугу верым налеш, нуно у йодмашлан келшен толшаш улыт. Тидын шотышто республикына илыш дене тӧр кая. Мемнан дене ончык ончен моштышо туныктышо ден тунемме пособийым ямдылыше-влак улыт. Кеч-могай жапыштат школышто тунемме учебник туныктышын тӱҥ полышкалышыже лийшаш, а тунемшылан шинчымашым шке семын муаш туныктышаш. Тидым эше чапланыше педагог Надежда Крупская ойлен. Курым утла эртен гынат, тиде ой тачысе кечыланат келшен толеш. Кок ий ончыч туныктымашке пуртымо у стандарт, мутат уке, марий йылмымат логалын. Теве нуно ончыко ончен моштышо туныктышо-влак, тунемме пособийым ямдылыше-влак. Нина Кузнецова ден Валериан Кузнецов тӱҥ школлан марий йылме дене учебникым ямдылыше автор-влак улыт. Мемнан тӱҥ шонымашыже ончычрак лийын тыгай йочалан направленийым пуымо семынак учебникше ышталтын. Поснак тиде визымше классыште тыгай ыле. Умбакыжат тиде шуэн улна, йодмаш, кызыт илышын йодмашым шуяш тӧченна. Ончычын тыгай йодмашыже лийын огыл, но ме эре ончаш тыршенна, кӧ утларак ончык ончен шогышо туныктышо-шамычын пашаштым, но автор-шамыч кӧ ончыко ужын, вот нунын шонымашыштым налын шуяш тыршен улна. Садлан, конечно, тӧрлатышаш туныктышо, мо кӱлешыжым налшаш, мо уто-ситым тӧрлатен учебникыште ончыктышаш. Но тӱҥ шонымашыже вот те шочмо марий йылме дене ме тыглайже шонымашна ончычынак тыгайрак сынан лийын. Каласаш кӱлеш, самырык-влак коклаштат тиде пашам шуйышо лектыт. Тидын шотышто Курык марий районысо туныктышо-влак ойыртемалтыт. Нуно шке вий дене шочмо йылмым туныктымо шотышто методический пособийым да йоча-влаклан паша тетрадьымат ямдылен луктыныт. Но иканаште чыла класслан шочмо йылме дене стандартын йодмыжым шуктышо тунемме пособийым лукташ огеш лий. Адакшым ятыр школ марий йылмым кугыжаныш йылме семын тунеммашке кусна. Нуныланат учебник кӱлеш. Сандене шочмо марий йылмым туныктышо-влакланат мо улыжым кучылтын, у семын туныкташ кӱлеш. Но у сынан тунемме пособийым ямдылыме пашашке автор-влак пижыныт. Икманаш, тиде паша уже каен шога. Кумшо класслан, визымше класслан тунемме книга-влак у йодмо почеш, стандарт йодмо почеш уже тӱням ужыныт. Но институт образованийыште лабораторий уло. Тудо этнокультур йодышым вияҥдыме пашам шуктен шога. Таче кечылан Нина Васильевна Кузнецова да Валериан Васильевич Кузнецов визымше гычын индешымше класслан туныктымо программым ямдылен шуктеныт. Тиде программа рецензийым эртен, иктешлымашым эртен, сандене лишыл жапыште ме тудым савыктен луктына. Туныктышо-влаклан уш-акылым вияҥдаш, опытым погашлан педагогика мастарлык конкурс-влак полшат. Россий кӱкшытыштӧ марий йылмым туныктышо-влак кажне ийын гаяк палемдалтыт. Погымо опытышт дене нуно коллегыштымат палдарат. Тачысе кечылан республикысе да Российысе конкурслаште шке вийым тергыше туныктышо-влакын паша опытышт марий йылме, литератур, ИКН предмет-влак дене тӱрлӧ пособийыште коеш. Мутат уке, тиде у, а у эре изишак вигак пурен огеш керт. Садлан мемнан марий туныктышо-влак нимынярат ӧрдыжеш огыт код. Нуно чыла у йӧн-влакымат илышышке пуртат, тунемашке пуртат. Тӱрлӧ тидлан тӱрлӧ коштыт, курслаште тунемыт, мероприятий-влакыш коштыт, икте-весышт деч тунемыт, мемнан институтышто курсым эртат. Нуно шкеныштым пеш чулымын кучат. Шке жапыштыже марий йылме дене учебникым ямдылымашке шанчыеҥ Зиновий Учаев кугу надырым пыштен. Тудо туныктымо методикылан кугу тӱткышым ойырен. У семын туныктымаштат кызытат школлаште тудын ямдылен кодымо учебникше-влаклан эҥертат. Кызыт туныктымо системыште этнокультурный шинчымашын кӱкшытшым нӧлтен шогаш кӱлеш. Тунемше-влакын этнокультур шотышто шинчымашлан праваштым шотыш налын, тиде йодмашым шуктыман. Туныктымо федерал стандарт тидым закон семын пеҥгыдемден. Вет ончыч тиде процесс чӱчкыдын кумыл йодмо почеш гына ышталтын. Шинчымашым пуымо процессыш федерал стандарт-влакым пуртымо паша эше ятыр ийла дене шуйнаш тӱҥалеш. Тудын лектышыж нерген иктаж лу ий эртымек гына ойлаш лиеш. Ончыкылык нерген мутым лукташ гын, илен-толын, тыглай книгам электрон вариантат алмаштен кертеш. Марий йылме верч тургыжланыше-влак тидымат шотыш налыныт. Тачысе кечылан, мутлан, ИКН предмет дене тунемме пособийын электрон вариантше уло. Тыгак Волжск районышто марий йылмым туныктышо Галина Сидорова марий йылме дене электрон ресурсым ямдылыме пашаж дене палдарен шуктен. Икманаш, опыт уло. Тиде сомылышко моло-влакат ушнат манын ӱшаныме шуэш. Пульс. Слушайте Пульс Радио, получайте подарки. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.